Caravane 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 Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info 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 Toto, toto waka, tōia tai nui te ara, ki a taputu ki te moana, tōia kiri hara, te mata matitiri, pakataka tū mai, i takurangi takui, katangi te kiwiga, kiwe, katangi te mōku. Katangi te ti eke, ti eke, te poko anake, tō tīko, tīko, haere i te ara, tīko, kutitakua nērāng, kōua ea, kutitakua tan, kōua ea, kōma i me kāua, kōua ea, me kāua e kipēa, kōua ea. Toto, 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 to Grazie a tutti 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 Grazie a tutti